Uè, comu va? Vittoriu, Vittoriu Gallia. Fontana sugnu, sugnu Fontana. Fontana. Ddà in Svizzera ni vidimu spessu. Sì, Fontana, Fontana. Chi fa, chi si dici? Ah, bonu, sì. Tiramu avanti, no? Tiramu avanti. Ci voli macari chissu ddocu, no? E chi lu dissi, dici, quantu anni hai? Mancu iu u sacciu. Da 12 anni. Mi pari ca unu cchiù unu menu. Assittàtivi. Ah, ora assittamu. Sò frati è ccà, sò frati è ccà, macari. Ti saluta. Ma ccà a Bucchieri sempri, u tempu è statu sempri bonu ora, no? Sì, bonu. Eh? Bonu è statu. E chi mi conta? Non mi conta nenti dâ vita, Cristu. E chi vò cuntari? Eh? Cuntaci qualchi cosa. Ah, Via, cosi dâ chiana, di cosi, nenti mi conta. Ma comu non mi ricordu? Si ricorda? I balati quantu eranu pisanti. Sì, sì, pisanti. Eh? Sì. Chiddu puru ci ha travagghiatu â chiana. U sacciu. Ma tu ricordi tu? Sì, ma comu non mi ricordu? E cu s'arricorda di quannu eramu â chiana, di cu è ca s'arricorda cchiassai? Ma cu ti ricordi di più quannu eranu â chiana di chisti ccà? Ah, chiddi cchiù, chiddi dell'età tanticchia cchiù giovani di lei, perché lei ancora... Ah, c'era, cu c'era? Ricu, cu c'era quannu a squadra nostra? Cu noi cu c'era nnâ Picena? Ricu, cu era? Ah, Ricu, sì. E cchiù cu era? Ma cu ci pensa cchiù? No, cu c'era? C'era Ricu, Ntoni, cu c'era? Ma tutti c'eranu, Ntoni. Di Cacici, di Don Nicola, non s'arricorda nenti. Cui? Don Nicola? Don Nicola. Sì, chissu è mortu. Eh beh, mortu o no, però era nnâ chiana macari. Era nnâ chiana. Eh beh. U signor Raffieri chi era? Cchiù nicu di tia? Cchiù nicu era. Cchiù nicu assai? Oh. Ma quantu vi luvavu? Chiddu era dô 94 era. Dô 94 era u signor Raffieri. Allura, e chi era? 3 anni menu avìa di tia? Ah, sicuru. Ora è mortu. Quannu morsi? Buongiorno. Buongiorno. Bene, bene, signora. Che fa? Un pocu jancu iè, picchì? Ah, jancu, picchì fui ô mari e ora haiu turnatu. Ah, sì? Sì, sì. Chi diciti in casa? Stanno bene tutti? Tutti bene, sì, sì. Insomma, sì. Rosina! Chi c'è? Ah, mi pigghià pocu fa, capito? Così poi lu vediamo nella cassetta. Amu arraggiunatu cosi dâ chiana. Dâ chiana, a chiana. Ah, varda che non ce la feci. Ah, ora ce la fazzu. È vero? Mi. Allora, u ziu Raffaele assai ci dici. Ah, u ziu Raffaele chi? Allora, u ziu Raffaele assai che è mortu ora, no? Ah, ma assai, Quant'ha? 84 anni. 84 anni. Mi sono ricordo. Invece, sua mugliera è ancora viva. Non travagghiava â chiana, non travagghiava â chiana, Vittorio. Si va ricurdando. Ti ricordi quannu faceva u scappellinu? Cu c'era? Battaglia magari, Battaglia. Poi l'autru gruppu cu era? Chiddi facìanu i banditi, cu era? Cu eranu l'autri? Nun ci n'eranu tanti. C'eranu i Battaglia, cu c'eranu? Battaglia, ci n'eranu tanti, nun si ricorda, nun si ricorda. Ah, cuntaci chiddu era u ziu Pippinu Sapunaru quannu era a Argentina. Sì. Quannu si nn'jia a accattari a carni. Invece chi... Ah, cuntaccilla chiddu, ma nenti. Ma se n'annau. Chiddu si nn'ha itu. Cuntaci chissa ddocu, chiddu era u ziu Pippinu Sapunaru. Quannu a Argentina cucinava a carni. Ca s'a mangiava tutturedda. Ma l'ossa lassava. Ma chi avìa, chi dissi ca cucinava reddu? Cuntaccillu. Quant'era? Ma cu si ricorda? No, ma quant'era ddocu i paisani? I paisani chi eranu ddocu Argentina, nta stanza, quant'eranu? Così. E cu eranu? Cu eranu? Ti nni ricordi? Non mi ricordo più. Vabbè, ora è passato assai tempo, naturalmente. Quantu tempu ha passatu? Ca vinisti da Argentina? Assai, eh? E quannu chiddu ddà ca avìa accattatu tantu da cunserva ca accattava? Chista ci ha cuntari. Chiddu ca accattava, chi era? Ca ci dava la cunserva, cu era chissu ddocu? Ah, chissu era massaru Paulu. Cu era? Massaru Paulu Canali. Chi fè? Chi accattava? Ah, ci facia signali cu iddu. Ci facia che era la cunserva. Era un dolce. Un dolce. Era un dolce. Chi dolce era? Tuttu un cumpritu fattu di... Di chi era? Chiddu di marmellata? Ma e poi in Svizzera, cu c'è ancora in Svizzera? Tori? Cu c'è a Svizzera? A Svizzera? A Svizzera cu c'è cchiù? Ma cosa ne voglio? No, no, ora cu c'è a Svizzera? Tori. C'è Tori, cu c'è? Cu c'è? Tori. Cristina. Cristina. Tori chi fa? Ancora varbi, capiddi? Sì, sì. Sì, e ancora u salone ddà? Sì, sì. Unn'è? A Langstrasse? Ah, sì, già. A Langstrasse, a Militär Langstrasse, no? Ci passai all'autru jornu iu. Ci passai. Cu c'è ddà? Cristina e Angelina, cu c'è? Cu c'è Cristina e Angelina, cu c'è? Angelina. No, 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 papà, cuntaci chiddu ca ti ricordi, chiddu ca vinni d'italianu a Argentina, ca vulìa travagghiari, e poi l'autru comu ci dissi, ca u mannò ntô capu. Ci va, sì. Vai, sì, sì. Chi faceva a te? Sì, sì, buongiorno, signor Carafa. Ti precisa il lampione, te lo fatto che lo poniamo. Ti si tira via. Si figghiu di puttana, si tutte cose. Ah, e poi chiddu u capu chi feci? Cu tu dissi? Chi ci dissi? Cu tu dissi, chiddu ca fa un pattu da sotto. Tu già sai, tu parli bene, dice, spagnolo. Sì, ma sacciu. Ma mi dissi chiddu ca fa un pattu da sotto. Allora, questo è un biglietto. Tu ci fai un quarto e chiddu se ne va a casa. Chiddu passava, ti circava. Aspetta, ti... Allora, chiddu ora, se affari se ne va a Svizzera, chi ci ha mannari a diri saluti a Tori. Ah, a me figghiu Tori, sì. Un salutu. Un salutu. A Bruna magari. A Bruna, a tutti. Ah. Rosa! Non c'è. Già, non c'è. Ah, allora, vedi, ci ha mannatu i saluti a so figghiu. Che l'hanno fatta bene? Come fa? Cosa poco fa? Non ti dici no papà. Come fa? No, ma che ce l'ha? Oh, ci conta tutte cose a so figghia. Fallo parlare. Che dici, papà? Ah, buono, capito. Buono, sì. O ca sigaretta se la fuma ogni tanto. Un bicchieretto di vino magari. Ma anche quello. E allora chistu ddocu è la santa cosa. Bello. A sparici, a tempi sparici non ci stau cchiù. A babbaluci non ci vai? A cogghiere babbaluci. No. Ah, ora ci arrivano sole ccà. Tanto, ah, u tempu là, cioè, magari appena viene uno fa comu u vizzinesi, chiana ca ti pigghiu, dici. No? Non l'ha sentito, non l'ha sentito. Ora vienono, i portano fino a ccà i babbaluci. I portano fino a davanti a la porta, no? Sei contenta di dire che siamo qua, così c'è. Sei contenta che sei qua? Ah, sì? Guarda, talìa. Guarda là che c'è qualcosa, là, papà, guarda. Talìa, dai, vedi. Ecco, così. Mannaci i saluti a Tori, no?